Маршрутон такси цӕттӕ у йӕ куыстмӕ. Къуыри раздӕр уын радзырдтам Джызӕлы ӕхсӕнадон транспорты фарстайы тыххӕй. Хъӕуы цӕрджытӕ-иу хъаст кодтой, ӕрлӕууӕн бынӕтты дзӕвгар рӕстӕг кӕй арвыстой, уымӕй. Фӕлӕ хъуыддаг зынгӕ фӕхуыздӕр промышленность ӕмӕ транспорты министрады фӕрцы, стӕй нӕ телекомпанийы ӕххуысӕй адӕмы амалтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Джызӕлмӕ иу иннӕйы фӕдыл маршрутон такситӕ сыффыт кӕнынц. Адӕм сахатгай уынгты лӕугӕйӕ нал баззайынц. Цӕуӕг уӕд, ӕндӕрӕй горӕтмӕ чи баскъӕфа, ахӕм чысыл автобус разындзӕн. На министерство транспорта ардӕм куы рбацыдысты, мӕ къуыри ам куы фӕцардысты, 6 сахатӕй ма 9 сахатмӕ, уӕд мӕнӕ ацы хорз адӕм сӕ куыст фӕхуыздӕр кодтой. Ӕрӕджы дӕр ма ахӕм ныхӕстӕ Джызӕлы цӕрӕгӕй ратонын фурды сӕртӕ ленк кӕнынӕй зындӕр уыд. Хабар фӕхӕццӕ республикӕйы транспорты министрадмӕ. Ӕгасӕй дӕр хъӕумӕ атындзыдтой. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хъӕу маршрутон такситӕй цух никуы уыд. Ӕрмӕст шофыртӕм хъуыд ӕмбӕлгӕ цӕст дарын. Проблемы нет никакой. Ницы дзы ис дзырддагӕй, уӕртӕ уынут, автобустӕ 5-7 минутӕй фылдӕр нӕ лӕууынц. Райсомы 10 сахатмӕ иу машинӕ иннӕйы хсӕн дӕр уыйбӕрц рӕстӕг вӕййы. Фӕстӕдӕр ын уӕвӕн ис 15 минуты дӕр. Ӕнӕууӕнк джызӕйлӕгтӕ цӕмӕй фӕстӕмӕ искӕуыл ӕмӕ истӕуыл сӕ зӕрдӕ дарын райдайой, уый тыххӕй сын дзырд радта министрад, транспортӕй нал фӕтыхсдзыстут, зӕгъгӕ. Цъупдзаг маршруткӕтӕ, дам, нал фендзыстут. Йӕ фӕдыл хъӕуы уынгты дӕр сираг бӕхау згъорын нал хъӕудзӕн Дзӕуджыхъӕумӕ фӕхӕццӕ уӕвыны тыххӕй. Райсомӕй 15 минут ӕртӕ машина, адӕм дзы нӕ вӕййы. Мӕ уый фӕстӕ уже по 7 минут. Алы идӕн, цыдӕн. Дӕр цыди ам кусгӕ дзӕбӕх кӕнынц лӕппутӕ. Ай сӕ куыст у, ай сӕ къӕбӕр у. Уӕвгӕ афтӕ мачи банхъӕлӕт, ӕмӕ шофыртӕ се ппӕт ахӕм сабыртӕ разындысты. Сӕ куыстӕн сын пълан кӕй скодтой, уый алкӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Чидӕртӕ дзы фӕнд кӕнынц сӕ бартыл стох кӕнын. Ома, дам, бӕлццӕттӕ боны афонты куыд къаддӕр кӕной, афтӕ мах куыст дӕр ивдзӕн. Маршрутыл, зӕгъынц, цӕудзыстӕм, фӕлӕ фылдӕр минуттӕ не хсӕн афтӕ. Хъулаты Юрий, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.